Alhamdulillah, di sini saya akan menerangkan tentang bagaimana eh, fungsi ataupun manfaat link tersebut. Pertama-tama, klik link ini, kemudian akan dibawa ke paparan seperti ini. Ada halaman 1, 2 hingga 10. Oke, untuk halaman 1 di sini adalah terapi rawatan online. Jika sekiranya kita hendak buat rawatan secara online, boleh masuk ke halaman 1. Kemudian halaman 2 ialah untuk berhubung langsung dengan Tobib Faisal. Kemudian halaman 3 ini adalah website Al-Baqarah, yang mana di dalamnya ada penerangan-penerangan mengenai aktiviti-aktiviti setiap bulannya pusat rawatan Al-Baqarah, dan juga pembelian herba-herba, penjelasan herba-herba, ya, kegiatan kursus dan sebagainya juga ada di dalam. Kemudian halaman 4 ini ialah untuk bergabung ke dalam grup Al-Baqarah, yang mana di dalamnya ada sekitar 600 lebih orang, ya. Dan di dalam hanya admin saja yang dapat hantar berbagai macam jenis berita ataupun program-program di dalamnya, untuk menghindari daripada segala perkara-perkara yang kita tidak inginkan, ya, berlaku di dalam grup tersebut. Kemudian halaman 5 ini adalah TikTok Al-Baqarah, kemudian Facebook dan YouTube, Instagram. Kemudian halaman 9 ini adalah location, ya, dan halaman 10 juga adalah tutorial perjalanan menuju ke pusat rawatan Al-Baqarah. Oke, baik. Jadi kita masuk ke halaman 1 ini, ya, kita klik seperti ini, maka juga kita akan dibawa ke paparan seperti berikut. Kemudian untuk baris 1, ya, baris 1 ini kita akan dibawa masuk ke dalam PDF, ya, yang mana PDF ini adalah PDF Ruqyah Mandiri. PDF Ruqyah Mandiri ini pertama-tama ialah tahap 1. Tahap 1 ini wasta'inu bis sabri was shalah, carilah pertolongan Allah dengan sabar dan solat. Jadi kita solat 2 rakaat, ya. Selepas kita baca Fatihah, kita boleh baca Al-Ikhlas 11 kali. Rakaat kedua, kita selepas baca Fatihah kita boleh baca Al-Ikhlas 15 kali. Di sujud yang terakhir kita mohon kepada Allah penghususan sifat penyembuh daripada segala penyakit-penyakit yang kita alami, baik penyakit yang bersifat medis maupun mistik, dan memohon kepada Allah perlindungan daripada segala kejahatan makhluk, khususnya daripada golongan jin dan manusia. Kemudian nomor 2 ialah kita memohon ampun kepada Allah, beristighfar, ya, astagfirullah, astagfirullah, sekurang-kurangnya 100 pagi, 100 petang, ya. Boleh lebih insyaallah dengan izin Allah. Kemudian nomor 3, pastikan kita ini semua terbebas daripada segala gangguan-gangguan yang bersifat, ya, cenderung kepada syirik, ya, seperti menggunakan azimat-azimat. Ini semua sebaik-baiknya disingkirkan, dimusnahkan. Jika sekiranya berbentuk kertas dibakar, jika sekiranya berbentuk logam ataupun besi, ya, boleh direndam dulu dengan air sifa. Setelah itu kita boleh tanam ataupun kita buang ke sungai ataupun laut. Kemudian patung-patung ini, sekiranya patung tersebut anak kita ataupun budak-budak kecil bermain, ya, dijadikan sebagai alat mainan, tidak jadi masalah, ya. Tetapi jika sekiranya patung tersebut tidak digunakan, hanya digunakan untuk dipajang di ruangan tamu, ya, ataupun dipajang di bilik, sebaik-baiknya diketepikan dulu, ya. Kemudian lukisan yang mana lukisan yang tidak ada sifat asal. Lukisan ini seperti lukisan-lukisan hewan-hewan, binatang-binatang, ya, yang dipajang di ruang tamu, ini sebaik-baiknya diturunkan. Jika sekiranya ada gambar-gambar keluarga dan sebagainya juga, jika sekiranya mampu, masukkan dalam album, taruh ataupun letak saja dalam album. Oke, baik. Kemudian benda pusaka, ya, benda pusaka seperti mungkin ada keris, ya,
ada pedang, ada samurai yang sudah turun-temurun. Sebaik-baiknya ini dibersihkan dulu ya, direndam dengan air garam kasturi ya. Kemudian keesokan harinya kita boleh gunakan seperti sedia kala. Jadi benda-benda tajam ini jangan dibuang ya, kita simpan, cuman kita bersihkan dulu, rendam dengan garam kasturi. Ditakutkan sebabnya ada khodam ataupun penunggu-penunggu daripada besi-besi yang sudah lama, yang mungkin dahulu kala datuk moyang kita sudah puja ya, ataupun individu-individu tertentu yang memang sudah puja-puja ya, sehingga makhluk-makhluk bangsa jin banyak yang berada di besi tersebut ataupun benda pusaka tersebut. Dan biasa kita melihat ya, benda-benda pusaka seperti ini dapat bergerak sendiri, dia bergoyang sendiri, berjalan sendiri. Sebab apa? Sebab sudah pernah diritualkan sehingga makhluk-makhluk bangsa jin ada yang tinggal di tempat tersebut, menjadikannya sebagai rumah. Kemudian bahan-bahan ya, bahan-bahan yang diperlukan diantaranya adalah madu sifa yang kita sudah ruqyah ya. Kemudian ada habbatus sauda bidara, yang mana ini dikonsumsi 3 kali sehari bagi yang memang sudah ada sakit, bagi yang tidak ada sakit untuk menjaga sistem kekebalan tubuh ya, boleh mengkonsumsi 2 kali sehari, pagi dan ketika hendak tidur. Kemudian spray bidara sifa. Spray bidara sifa ini digunakan untuk semburan ya, semburan di wajah ya, sebelum masuk sholat ataupun waktu-waktu sholat kita sembur di wajah. Untuk memang individu yang ada sakit, sebaik-baiknya 2 ataupun 3 jam disembur di bahagian wajah dan di tempat-tempat yang sakit. Semburan tersebut juga digunakan untuk semburan di kediaman, khususnya di bagian dalam. Semburan juga digunakan untuk permis, dan juga digunakan ketika bepergian jauh, sembur di dalam kereta untuk menghindari perkara-perkara yang tak nampak di depan mata kita ya, sehingga menjadi asbab makhluk-makhluk ya mengganggu diri kita secara pribadi ataupun ahli keluarga. Begitupun juga semburan ini juga digunakan untuk individu-individu yang asbabnya ada demam ya, ada demam. Jika sekiranya budak-budak kita demam, panas naik, maka boleh disembur di seluruh badan. Kemudian selanjutnya ialah minyak gaharu ya, minyak gaharu dan garam kasturi. Minyak gaharu dan garam kasturi ini digunakan untuk mandian. Jadi minyak gaharu ini yang berwarna hitam kita masukkan 3 titi ataupun 3 tetes ya, dan kita masukkan garam kasturi juga 1 sudu di dalam air 1 baldi. Kemudian kita boleh masukkan ais ya, ais secukupnya. Kemudian kita gunakan mandi 2 kali sehari. Adapun untuk minyak kasturi kijangnya yang berwarna kuning, ini diletak di kedua telapak tangan kemudian dihidu sebelum masuknya waktu sholat antara azan dan iqamah. Dan juga boleh digunakan untuk ibadah sholat ya, sangat baik untuk digunakan ketika kita hendak beribadah kepada Allah, khususnya kita baca Quran, menghadiri majelis, duduk dalam majelis ketika hendak sholat, dan tentunya juga perkara-perkara yang lain boleh digunakan ya, bersifat multifungsi, bebas ya. Untuk wanita menggunakan secukupnya, jangan sampai mengeluarkan bau yang menyengat ya, sehingga dapat tercium oleh orang lain ketika keluar dari rumah. Ketika keluar dari rumah ya, boleh menggunakan, tetapi dengan syarat dalam jumlah sedikit, jangan sampai mengeluarkan bau. Kemudian garam kasturi juga digunakan untuk rendaman kaki. Air 1 baskom dicampur dengan air air secukupnya, kemudian garam 1 sudu. Kemudian buat rendaman kaki. Airnya air suam ataupun menggunakan air sejuk. Rendaman kaki 20 hingga 30 menit ya, 20 hingga 30 menit. Boleh baca Al-Fatihah 40 kali, selawat
21 kali. Kemudian garam kasturi juga ini digunakan untuk rawatan permis ataupun pagar kediaman ya. Khususnya ditabur di area-area luar, di halaman rumah ataupun di depan permis kita. Kemudian selanjutnya kita masuk kepada nomor 6, yaitu bacaan. Bacaan ini ialah bacaan Al-Fatihah, ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, dan selawat. Untuk amalan ini dibaca bermula di pagi hari hingga di malam hari sebelum tidur, hendaknya sudah khatam, hendaknya sudah selesai. Baca Al-Fatihah, ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, dan selawat, masing-masing 70. Jadi boleh satu kali duduk selesai ya, bacaan tersebut sudah khatam. Boleh juga dibaca secara secara berasingan, dalam arti tidak sekaligus ya. Boleh di pagi hari lepas sholat subuh baca Al-Fatihah, di waktu duha baca ayat kursi, di waktu zuhur baca mungkin Al-Ikhlas, di waktu asar baca Al-Falaq, di waktu isya An-Nas, ketika hendak tidur baca salawat. Seperti itu, boleh seperti itu ya. Kemudian amalan tersebut juga boleh dibantu oleh ahli keluarga. Jika sekiranya mungkin ada ahli keluarga 5 hingga 6 orang yang ingin membantu, boleh. Satu orang tanggung jawab baca Fatihah 70 kali, satu orang lagi baca ayat kursi, satu orang lagi baca Al-Ikhlas, satu orang lagi baca Al-Falaq, satu orang lagi baca An-Nas, dan baca selawat. Satu kali duduk baca masing-masing ya, boleh insyaallah. Mungkin dalam masa setengah jam ataupun kurang, insyaallah dapat selesai. Amalan ini sekali lagi dibaca selama 7 kali hatam, bermakna 7 hari. 7 kali hatam, 7 hari. Kemudian untuk poin nomor 8, ini nomor 8 ialah berbekam. Nah, jadi dianjurkan untuk individu yang bersangkutan untuk jaga bekam. Bekam ini adalah sunnah baginda Rasulullah SAW dan obat dari segala macam jenis penyakit. Jadi berbekam khususnya pada tanggal 17, 19, 21, jika sekiranya individu yang berhajat ini ya memang ada sakit-sakit tertentu, jangan menunggu pada tanggal tersebut ya. Boleh buat tunggu janji segera dengan para perawat-perawat bekam untuk buat bekam dengan kadar segera. Selepas itu barulah mengatur setiap bulan tarikh ataupun masa untuk mengamalkan bekam tersebut. Nomor 9 ini ialah mendengarkan ayat ruqyah, MP3 ruqyah ya. Nanti kita akan tunjukkan apa yang perlu didengarkan ya. Nanti akan keluar daripada PDF ini dan masuk ke halaman 2 pada pagi hari, baris 2 pada pagi hari, baris 3 pada siang hari, dan baris 4 pada malam hari didengarkan. Nanti keluar daripada PDF ini. Kita lanjut dulu. Untuk zikir ini dibaca selepas subuh 100 kali ya, sebagai benteng 24 jam. Kemudian zikir ini dibaca ketika hendak makan dan minum, dibaca dalam jumlah bilangan ganjil. Kemudian terakhir ialah kita baca zikir tersebut sesuai dengan kemampuan. Oke, baik. Ini adalah penerangan ruqyah mandiri secara singkat. Oke, sekarang kita keluar daripada PDF tersebut. Oke, baik. Sekarang untuk ruqyah mandiri tadi, mendengarkan MP3 ruqyah ya, kita masuk di pagi hari baris 2. Jadi di pagi hari ini kita dengarkan ini baris 2 ya. Kemudian pada Allah agar bagaimana makhluk-makhluk tersebut bisa dan racun tersebut ini keluar daripada jasad kita, keluar dari. Oke. Kemudian selanjutnya lepas zuhur baris 3 ya, baris 3, dan malam baris 4 ya, didengarkan. Jadi boleh duduk di atas sajadah ya. Kemudian siapkan tempat muntah, plastik dan tisu, dan juga air 1 botol.
buka tutupnya, dan letak handphone di depan. Kemudian dalam posisi duduk kita lihat apa yang dibacakan, yaitu ruqyah tahap 1, ruqyah tahap 2, dan ruqyah tahap 3, seperti itu. Jadi ikuti panduan-panduan yang disampaikan dalam ruqyah tersebut. Kemudian untuk baris 5 ini adalah rujukan-rujukan yang hendak kita jadikan sebagai bahan pertanyaan, ya, yang kita sekiranya ada yang tidak paham, tidak mengerti, boleh kita rujuk di antara salah satu nomor tersebut, ya. Ada Tobik Faisal, ada Tobik Irfan, ada Tobik Bohasma, ada Tobik Banuni, ya, boleh direct langsung. Kemudian untuk baris 9, baris 10, baris 11, dan ini adalah tutorial tata cara penggunaan herba-herba tersebut. Contoh kita hendak menggunakan gaharu, tutorialnya ada di sini, ya, seperti itu. Oke, sekali lagi jika sekiranya ada pertanyaan apa-apa, insyaallah bismillah, boleh nanti bertanya, ya, insyaallah. Oke, saya ulangi. Untuk langkah pertama setelah klik link untuk rawatan, klik halaman 1. Setelah halaman 1 masuk ke PDF. Pada garis besarnya ialah amalkan 70-70. Kemudian dengarkan ruqyah tahap 1, tahap 2, tahap 3. Oke, sekian dari saya, Tobik Faisal dari Pusat Rawatan Al-Baqarah. Assalamualaikum.